Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 294, mis tõenäoliselt saab pealkirjaks... Kõige lahjem saade. Okei, okay, ma tahtsin öelda, et vestlused Kamina ja Steni Allaniga, aga, aga kõige lahjem saade on natuke sõike negatiivne võibolla isegi selle jooks. Me oleme ennegi teinud kahekesti saateid. Ei ole ju nii hull olnud. Ei ole. Mm-hmm. Tegelikult on päris head tagasi sidet tund. Jah. Jumal tänatud, et Ragnarit ei ole. Ei, seda vist ei ole tund. Või on? Ei, ma ei usu. Kus see Rainer on? Rainer. Jälle teda ei ole. Rainer. Mm-hmm. Rainer tegi, jättis koduse töö tegemata ja siis kirjutas enne saadet, et poisid ma olen haige. Mm, ja praegu eriti haiget inimestega ei tahaks kokku puutuda. Jah. Kantke maski. Loophole. Loophole, mis loophole? Ragnar. Ragnar ja saade ja haigus. Loophole. Eks siis ütleb, et ta on haige tegelikult ei ole ja siis... Et nagu mitte kokku puutuda. Join the biggest Nordic conference happening this week. Mis värk sellega on? Mida siin korraldatakse? Ma ei tea. Major online event from Nordic Game. Okei, okay, cool. Whatever. Ei puutu meisse. Rohkem meil kastis ei ole igades midagi. Mm-hmm. Välja arvatud siis kümned ja kümned e-mailid Hiina manufaktoritelt. Manufaktoritelt? Manufaktoritelt, jah. Aga kas... Kreppe ei taheta meile jätta. Kreppe ei taheta ka jätta, jah. Kahju. Kahju ikka ei lähe üldse see. Algas küll aasta, vist oli aasta alguses see kreppide teema. Jah, mingi märtsis või... Midagi sellest, jah. Algas nagu nii palju lubavalt ja nüüd siis lõpeb sellega, et ei ole mingit kreppi sponsorust. 24, 25, 6, 7, 8, oi, blinn. Vaatan, et 300 episood täpselt 2021 esimene saade. Mm. No nii. Vahi värki. Ega ei olegi ainult loetud Ilu. Nädalat selleni. Jah? Mm-hmm. Uus nädalat või? Ei. Mm. On. Praegult on 294. Ja siis on uus nädalat. Sõike tore. Sõike tore. Ma ei tea muidugi, mis me teeme. See on hea küsimus. Mm-hmm. Sest korona. Jah. Ma mõtlesin ka, et kunagi ammu sai unistatud teoreetilisel tasandil sellest, et võibolla teha esimene live episood. Ja, ja reigelt mälli ennast juua. Mitte nagu nii-öelda otse ülekanna, aga just nagu nii-öelda live action, mis ma ütlen, kuridi mingi ür, no. Mm-hmm. Nagu tavaliselt osad podcastid on teinud kuskil kuridi baaris. Valli baaris. Selle millimallikaid juues. Millimallikaid juues ja mis põhitüüp oli Beam TV-s kunagi? See ei, aga Velbaum käib Velbaum. Rohkem levikas. Ja. Ei va, minu mõelest küll. Vanasti ta oli seal vallipaaris. Mm. Aga võib-olla ta on improving ennast. Äkki ta on mitmekülgne. Võib-olla. Äkki ta ei käi enam üldse joomas. Mm, selles ma kahtlen. Meil on ju isegi teine tase. Ai, sorry, ma üks päev nägin teda tänava peal kakerdamas, siis olid alkoaurud, olid ikka kilometrite kaugusele tunda. Teine tase, episood 223, kes on Raul Velbaumi võlumkaaslane. Ah, jah. Õige, siis ta omikuti tõi seal pargipingi, põhjarimi pargipingi tõi õlli enda pruudiga. 18. juuli 2019. Oi, mida me ikka leiame siit. Oi, see on mahlane. Mm-hmm. See on päris hea. Ühesõnaga liigume kommentaaride juurde. YouTube'is Henri kirjutab lisaks siis sisukorrale, aitäh taaskord. Mm-hmm, pean siin kool nõustuma Ragnari Raineriga. Kalkriips. Spider-Mani vana nägu oli ka minu arvates parem kui uus. Vana nägu oli selline nagu karastanud elu näinud ämlik mehel olema peakski, aga uus nägu meenutab rohkem modelli, kes alles jõudis oma 20-ndatesse. Täiesti teisel teemal lisan, et olen nii videopildiga ära harjunud, et nukrali vaadat, kuidas saate viimases osas see täiesti kaotunud oli. Vahel juhtub. Ja, vahel juhtub, et mälu saab täis. Vahel juhtub, et mälu saab täis, jah. Selles mõttes, et kui sa kustutad videofailid ära, siis sa tegelikult ei ole neid ära kustutanud, sest sa pead neid uuesti kustutama, kui sa tahad neist lahti saada. Kas sul telefonis on nii või? Jah, et sa kustutad ära selle enne ja siis ta viskab nad sulle kuskile prügikasti, kus nad kustutad, ma ei tea, mingi kuu jooksul ära või midagi sellist. What the fuck, okei. Okay. Ja kui sa ise neid manuaalselt ära ei kustuta. Okei. Okay. Me esimest korda olin ka nagu, et what the fuck, mis toimub? Siin on nagu tajooba ruumi, aga tegelikult ei olnud. Aga kummaline. Ja see on loll süsteem.
mulle ei meeldi. Jah. Discordis Lassi kirjutas, et Inside ja Hitman oleks väärinud mainimist, ehk ma ei mäleta, kas te nendest Telltale mängudest rääkisite. Jah, eelmisel korral panime siis paika eelmise generatsiooni 10 parimat mängu. Isegi ei mäleta, mis nüüd on. Jah, ma otsin selle nimekirja üles ka, sest ma ka kõiki peast ei tea. Aga siin on tõesti päris head pakkumised. Jah. Miki lisas Borderlands ja Grand Theft Auto GTA me elimineerisime juba eos. Selle sest... pärast, et ta oli algselt ju PS3 ja Xbox 3 sõgu. Ja Borderlandsist ilmus eelmise generatsiooni ajal ainult kolmas osa, mis oli täpselt samasugune nagu need eelmised kaks. Just. Nii et see ei arendanud mitte kui midagi. Ega toonud midagi uutega huvitavat ega värsket sinna juurde nii. Episood 293 oli see, see on siin all pool. Oota, Inside oli see limbo tegijatelt. Yeah. Okay. Playdate vist oli see. Yeah. Et, see oli küll päris äge mäng. See oli tõesti äge, jah. No, kuradi head pakkumised. Yeah. Nii, liigume siit alla. Oota, nii, laera, väga hea. Ja mis meil on siin? Bloodborne, Destiny, Doom, God of War, Last of Us 2, Mario Kart 8, Resident Evil 7, Witcher 3, Super Mario Maker, Red Dead Redemption 2. Täitsa tugev list. See on päris hea nimekiri, jah. Telltale mängud. Oli Batman, vist oli mainitud. Ja Tales of the Borderland oli ka. Minu arust see oli ka 360 peal juba. Ah, okei. Okay. Ehk siis nagu need kõvemad tegijad olid juba üle eelmise generatsiooni peal. Ja ei teaks küll, et ükski uuema generatsiooni peal alganud, ma ei tea, mingi need Guardians of the Galaxy ja Batmanid, et need suudaks siia top 10-se pushida. No jah, võibolla siuke top 100-s nad isegi äkki eksisteeriks. Võibolla top 100-s, jah. Inside'i puhul ma nii kindel ei ole, kas ta pushiks siia 10-se. Aga... Oota, mis teine oli? Hitman. 2 või 1? No... Või mõlemad, tegelikult mõlemad. See põmps sama, ja, nagu ja. Kahega on sul esimene ka kaasas. Aga esimene minu mõnest muutis seda nagu rohkem, eks siis esimene oleks pigem. Jah, selles osas ma nõus, et Hitman... Selle ma isegi paneks top 10-se. Mitte, et ma seda läbi oleks mänginud, aga ma olen mänginud seda ja ta oli nagu väga tuus. Et jätkuvalt ma kogu aeg mõtlen praegu, et on Black Friday müük on ka, siis ma mõtlen, et fuck Hitman 2 tahaks täega mängida, siis vaatad kappi, oi kui palju mänge siin on. Ja me jõuame kohe selle teemani ka, ma just täna enne olin kimmatuses, aga asjalt öelda, ma viskaks Mario Kart 8 välja seljul. Ja, ma olen nõus sellega. Mitte, et Mario Kart halb mängu oleks, aga lihtsalt Hitman on Hitman, parem. Ja. Nii, eelmise generatsiooni top 10 mängu. Lihtne tehtud Bloodborne, Destiny, Doom, God of War, The Last of Us 2, Hitman, Resident Evil 7, Witcher 3, Super Mario Maker, Red Dead Redemption 2. Aitäh, Lassi, et meenutasid seda väga olulist mängu. See sai nüüd tõesti auväärt koha. No ütleme niimoodi, et kui oleks hakanud kõik absoluutselt alates aastast 2014 kuni siis 2020 mänge, läbi kaevama, siis see oleks ikka päris rest töönd. Oh, Jeesus. Jah, need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid igale poole. SoundCloudi, Facebooki, Discordi, YouTubei ja podcast at level1.ee. Ning kes eriti fansid saab olla siis Instagrami või Twitterisse. Aga sellega on põhimõtteliselt kommentaarid ühel pool ja saame liikuda videomängude juurde. Kas SoundCloudis ei olnud? Ja ma just vaikselt korra uurin, aga ei. Okei. Okay. Vist SoundCloudis, ma ei tea, kas keegi üldse kuulab. Podcast.ee, liked your track, teine tase 293, 6 päeva tagasi. Okei. Okay. Nii et, jah. Keegi ikka kuulab. Keegi ikka kuulab, jah. Kui sa kuulad SoundCloudis, siis kirjuta SoundCloudi kommentaar. Ja. Mina siin. Ae. Ae. Eta ja. No nii. Ok. Räägime videomängudest. Jah. Kas räägime Call of Duty'st? Tahad sa sest rääkida?
mina tahaks veidi. No räägime siis Call of Duty'st esmalt. Call of Duty Black Ops Cold War, jätkame mängimist. Mina ei jätka enam. Aa, okei, okay, nii. Sest selgus, et Xboxidel Call of Duty Black Ops laseb konsooli kotti. Ja see ja ma ei ole ainus. Mm-hmm. Et see on nii Series X-i kui ka One X-i peal on see probleemiks saanud. Mõtlen, et siis kui see salvastamise päeval juhtus, siis ehmusin ära, et kas minu tuli uus Xbox nüüd katki või mitte, aga õnneks kui ma nuppu võtsin, läks konsool uuesti tööle. Aga jah, probleeme on selles suhtes, tehnilisi probleeme on väga palju sellega, et mäng ise on suht okei, mõtteks. Isegi, no ta ei ole nagu nii hea, kui see esimene Black Ops oli ikkagi. Mm-hmm. Aga ta on, ma ei ole veel tööle pandud seda esimest. Peaksid. Peaks, jah. Sest noh, või no uuesti tähendab tööle pandud. Selles suhtes vaata, mul on hea võrdlus, kuna ma ju suht asja mängisin seda esimest osa ka, et siis on nagu võrdlus ma mingi parem. Aga nii palju võib öelda, et kui 120 Hz mode töötab selles mängus, siis mäng on nagu üli hea. Mm-hmm. Just see, et ta ongi nagu nii sujuv. Ma avastasingi, et ma olingi praktiselt kogu selle üksik kampaani osa 120 Hz moodis läbi mänginud. Ja sul toetab siis kuvar või? Jah. Kui on võimalus, siis soovitan seda, aga konsoolide peal on sellega veits juhke tricky. Sest PS5 sa pead panema kuskilt süsteemi seadetest performance moodi. Mhm. Ja ma sain aru ka, et see ei ole nagu lõplik kinnitus, et sa pead mängusiselt ikka veel midagi möllama. Sa ei saa teha seda, point ongi selles. Et kõige haigem ongi see, et sa võtad menüüst, mängumenüüst vaatad seda, et sul on see no, 120 fps mode, eks, ja siis on see ray trace. Ja need on lihtsalt grayed out, sa ei saa neid muuta. Eks siis sa pead süsteemi seadetest muutma konsooli sätteid, et sa saaksid enableida selle 120 Hz või siis ray tracingu. Okei, okay, okei, okay. See on veider. Et see on nagu siuke väga, väga tüütu ja siis teine kord on see, et ta ei, isegi ei pruugi kohe rakenduda selle jaoks, vaid sa peadki nagu paned konsoolist see 120 Hz moodi ära, teed konsooli ja restardi ja paned mängu alles siis käima. Siis saad mängida, et see on siuke üle jala veidi nikertamine. No eks selle siuke vaata uue geni algus, et sa alles natukene katsetad ja üritad aru saada, et noh, põhimõtteliselt töötab. See on nagu vaata, sa koodi kirjutad ja tõmbad kõik mingi ilgat sitta sinna sisse ja ei tee seda kunagi puhtaks. No, milleks? Ja siis pärast koodis sobrajad leiavad jälle mingit solki. Jää. Aga jah, ei, selles suhtes, et kui mängust endast rääkida, siis ta on nagu okei, okay, aga ta noh, osad on väitnud, et on võib-olla veits downgrade sellest eelmise aasta Modern Warfare'ist, siis ma pigem vist jah nõustun sellega. Mis mõttes? No ta ei kuidagi, ta nagu ei raba siin millegi uuega, aga... Ja nagu loo mõttes, ei, loo mõttes seal ei ole nagu mitte kunagi midagi raba. Ei, mina mõttes, et lugu juba ise rabas mind. Kas millega? No, et oli nii... generic shit. Nii wild. Mida? Stupid fun. No stupid fun on ta küll. No jah, aga Modern Warfare oli lihtsalt igav. Seal oli nagu, et jah, käid ringi ja sa oled hästi tõsine sõdurmees ja tulistad siin ja kirjutame natukene ajalugu ümber ja Tango Bravo 8 ja siis käime siin pimedas majas ja hiilime ringi ja tulistame läbi suletud uste. Oi, siin on beebi ära, teda beebit tulista. Ja siis samal... ja seal oli, jah, sai pihta vastu. Ja siis samal ajal Cold War, et oh, kuule, hiilime KGB-sse sisse, KGB hoonesse. Mm-hmm. Ärge tähele pange, et ma olen mingi päikseprilliga tüüd, kes kunagi oma päikseprilli eest ära ei võta. Nagu, kõik KGB agendid käivad päikseprillidega ringi. Nagu. See on nagu üldse kahtlemas. Ja siis see, kuidas ta vene keeles ju rääkis ka jumala Ameerika aksent, oli küll üldse ei ole aru saad. Ja see põhimõtteliselt nagu kõrdi Inglourious Basterdis oli, et no, kõrdi Buongiorno. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga see, ma ei tea, selles suhtes see hääl näitlemine on siuke, nagu ma ei tea, Mason on ikka päris... Mason on päris rough, jah. Ikka väga alt. See on ikka, siis ei kannata siukest asja.
ma ei saa aru, miks nad ei võinud Worthingtoni ja seda teist tüüpi jaata. Tahan... kirjutada Activisioni. Palun pange tagasi. James C. Burnsi tagasi tuua. Mm-hmm. Sest nemad olid ikka väga head. Olid. Võrreldes need uutega. Woods veel enam vähem kannatab, aga jah. Aga sellest on räägitud küll. Mina olen nüüd natukene rohkem mänginud multiplayerit ja mängisin natuke zombisid ka. Multiplayeris ma eelmisel korral ütlesin muidugi, et ei näe ennast sinna väga palju aega matmas. Aga nüüd, aga nüüd mängid. Nüüd natukene nägin sellepärast, et mängu jõudis Nuketowni kaart. Järjekordne. Igas kuredima Black Opsis peab see olema. Sest nad ei oska muud. Aga samas see on väga hea kaart ja siis kõige parem, kõige parem kindlasti üks parimatest, kas just kõige parem, aga jah, meelde jääv ikooniline kaart ja seal on ka päris lõpus uhada, möllata. On seal võrreldes nagu eelnevate osadega, on seal nagu midagi uut ka sisse toodud, täpselt sama. Jah, täpselt sama. See kaks maja, need bussid, autod ja mannekeenid lihtsalt, et sul on uus skin peal nii-öelda. Okay. Et uus visuaalne nii-öelda look. No jah, samas on see, et kui see asi töötab, milleks seda nagu ümber tegema hakkab. Ja nemad ei ole mitte midagi ümber teinud, aga see töötab samas, et see töötab väga hästi. No samas, kui ma mõtlen seda, et ma olen nagu absoluutselt kõik Black Opsid, mida ma olen mänginud, noh nii neljas, kolmas, teist ei ole, esimest mängisin ka PC peal. Esimene asi, mis ma multiplayeris võtsin, oli nagu Nuketown, sest nagu absoluutselt don't give a shit about nende teiste mappide osas. Nuketown on põhivärk ikka olnud ja see nagu toimib ja see on lõbus ja, ja siis avastad 80 tundi hiljem, et fuck, ma mängin ikka veel seda sama mäppi. Aga samas, nagu, kui seal hästi läheb, siis selle läheb ikka väga hästi. Ja. Kui sa selle nagu flow käima saad, siis vaata, et ohi, mu KD on mingi 3. Ja. See on päris norm. Need teised kaardid tava mängulaadides Team Deathmatchid ja Domination, seal on mingi 6 erinevat valikut vist ainult, nii et see on päris nukker hetkel. Et see multiplayeri osas ma vist ise ka ütlesin, ma pigem nagu ei näe, aga samas jah, see, mis ma mängisin paar päeva tagasi, mängisin seda ja siis oli ka alustasin, mõtlesin, et ma teen paar matchi ja siis 4 tundi hiljem avastasin, et ma ikka mängin multiplayerit. Aga kõige naljakam on see, et Black Opsil nagu multiplayeri osa täiesti laitmatult töötab, aga single playeri oma nagu lasub konsooli kotti ja mingi jooksutab kokku seda. Ei tea, jah. See on päris huvitav. Ja. Mis on nukker, sest rohkem inimesi võiks seda storyt mängida. See on... It's a fucking ride! Jah. Aga mulle meeldib see, tegelikult peaks seda storyt võiks uuesti tegema, mulle meeldib see DualSense jätkuvalt, et kui see ikka tulistad, siis peaaegu nagu oleks püss käes. Kus juures, mida rohkem ma sellele mõtlen, seda nagu nukram mul on seda Xboxi peal mängida, sest kogu aeg nagu kui ma Call of Duty just spetsioon mängin, siis ma mõtlen, et tegelikult oleks päris mõnus, kui oleks nagu see siuke... veits nagu tummisem klik sellel automaadil, mitte see, et sa lihtsalt vajutad selle lödi Xboxi nuppu alla ja siis lihtsalt täristad. Ja. Aga see korralikult täriseb ka meile õhtul elukaaslaneks magama, siis mulle nagu jäi Call of Duty jäi mängima ja siis ma mõtlesin, et okei, ma tõen ühe matsi lõpuni ja siis kuredi panin klapid pähe, jätsin ühe kõrva välja, kuulesin, et huvitab, mida see pult nagu teeb nii-öelda vaikuses, et siis kui nagu see, need helid sinna puldi kõlarisse ei jõua ja sind ei ümbritse nagu need püssipaugud, see ikka kuredi korralikult ragises ja värises selline, siis mõtled, oi blinna, või see kui kostub naabriteni välja põhimõtteliselt. Kas see, vaata, kui sa võtad nagu sihiku ette, kas sellel on ka mingi see siuke võibolla feedback? Võibolla mingi hõrn, aga mitte nagu päästik oma. Okei. Okay. Aga granaadi viskamisel sellel ka mingi on, et ala, kui ta võtab, et... See nagu... Pean hakkama siis spetsiifiliselt analüüsima. Pead. Ja. Järgmine saade, detailne Black Ops. Igast PS5 mängust, et nii, mida teeb see nupp? Mida teeb päästik siis? Mida teeb vasakpäästik tol hetkel? Ma ütlen, et selles suhtes otseselt ma nagu ei tunneta, et mul seda PS5 vajadust oleks, aga ma tahaks lihtsalt seda fucking pulti nagu kogeda. See on jõhkralt hea pult. No okei, Astrobot ka, aga nagu põhiline ongi see, et ma tahan lihtsalt seda nagu tunnetada, mis nagu on see, mis ta nagu eriliseks teeb. Siin oli
seda ma vist uudistesse ei pannud, aga siin oli mingi aeg juttu sellest, et DualSense saab Steamis ka kasutada nüüd selle Steami beta mingi kliendiga. Ja obviously seal ei tööta need haptic feedbackid ja värgid vähemalt veel, oli sõnastus, et võibolla kunagi, kui mõned arendajad hakkavad seda ära kasutama, mis oleks nagu jõhkralt teha, siis võiks nagu, kui see läheb nagu käiku ja see haptic feedbacki teema laieneb rohkem kui PS5 mängude peale, siis võib julgelt vist parima puldi tiitli Sonyle anda lõpuks ometi. No ütleme niimoodi, et Sony puhul selle PS5 nagu puldi puhul ainsaks nagu nurisemiskohaks ongi jätkuvalt see kangitasetus. No vähemalt minu puhul. Paljudele meeldib see, mulle ei meeldi. Mulle meeldib just see Xboxi see siuke vildakas asetus rohkem. No see on juba pigem siuke iga mängija eelistus. Aga nagu käes ta istub üli hästi. Yeah. No selles mõttes jää, et see kangide asetus siin häirib vähem sellepärast, et on kuidagi siuksem mugavam pult. Ja suurem, et kuidagi DualShockide puhul oli see, et ta oli pisikene ja siis sa pead veel nagu need pöidlid kokku panema põhimõtteliselt. Ja ma mäletan, PS3 puhul mul oli kogu aeg see probleem, kui ma Call of Duty Ghosts'i mängisin, siis pöidlad mingi täega kogu aeg. Oi, blin. Ja siis ma lõpuks asin, et mis need on, control freaki, kuradi nupud asin sinna peale. Siis no siis paned vaata niimoodi, et sa paned ühe, paned kõrgemaks, siis teise jätad madalamaks, siis nad lähevad mööd üks. Jaa, niimoodi ma mängisingi. Kredi häkk ikka. Jõhker. Ja no, PS4 omal oli seda sipa vähem, aga ka ikka vahepeal oli. Ei, nad on ikka head tööd teinud. No, latt oli muidugi madalal ka. Siis võibolla tundub parem. Ei, see on jõhkralt hea pult. Zombidest nii palju, et see on põhimõtteliselt sama elamus nagu ikka. Tegin mingi paar mängu, ühe tegin üksinda ja siis teise täna mängisime Margusega koos. Siis seal me jõudsime mingi, ma ei tea, level 20 ja saime nii-öelda minema tõmmata. See, vist, see töötab siis nagu PS4 ja PS5 vahel töötab ilust. Ja see crossplay on nagu lihtne. Okei, mitte võibolla nii lihtne. Me jaurasime seal tükka aega, et ta viskus miski pärast partist välja ja siis me jaurasime seda, et sellega nagu korda saada. Aga minu mõelest on varem ka olnud, et see ei ole nii-öelda PS5 ja PS4 nagu eksklusiivne probleem. See on minu mõelest platformide vaheline ja eelnimesel korral, kui me mängisime mingit nüüd siis eelmise generatsiooni ja PC vahel Warzone vist Andri ja Ago, aga siis oli ka mingi siuke teema, et kogu aeg konstantselt on mingi kamm ja siis sa ei saa aru, et miks sind partiga nagu korraga ei saa välja minna ja siis viskab kogu aeg laiali ja et see on nagu asi, mis neil ei ole vist täiesti 100% korralikult töökorras. Küll juba. Või siis millist me ei oleme totaalselt debiilikud. Ma arvan, et see on pigem ikka serverite selle teema. Sest see on põhimõtteliselt ikkagi ju, sa paned mitu erinevat platformi kokku, et seal tahes tahtmata mingi protokollid ja asjad seal vahepeal kuskil, kuidas see häälkõne nii-öelda käib ja mis iganes, et asi, mis mulle samuti närvidele käib, on see, et kui sa lähed zombisid mängima, zombide, sa ei saa kohe seda soolot valida. Kunagi minu mõist oli, et lihtsalt launch soolost lähed, et sa paned nagu selle asja tööle, või nagu paned selle kaardi, paned aktiivseks ja siis paned mingi R1 ja siis alles saad nagu soolo peale minna. Mis nagu see public lobby on alati default, mis on nagu, miks see on nii? Ma ei taha mingite võõrastega mängida zombisid asi, mis nagu enam-vähem natukene eeldab ikkagi koostööd ja teine teisega suhtlemist ja siis mingid suvavennad peaksid seal olema. Ei, aitäh. Aga mul tuli meelda, et ma olen zombisid mänginud vist Advanced Warfare'is oli see. Seal täitsa võimalik, jah? Seal mängisin ja see oli ikka päris kohutav kogemus mingi suvakatega mängida. Jah, sest nad ühel hetkel lihtsalt mõtlesid, et fuck it, ei lase ainult Treyarchil teha zombisid, teeme kõik zombid. Aga me ei mäleta, kas keegi tegi rohkem peale Advanced Warfare'i. Vist mitte. Sledgehammer sai natukene teha ja siis öeldi, et kutid ei. Korraks. Jätame, jääme ikka juurte juurde. Aga kui mäng ise nagu töötas, siis oli väga hea. Kui need lobby probleemid said ületatud, siis oli see klassikaline jauramine ja
mingi siuke õrn story oli taustal ja sai kõmmutada ja siunata mystery boxi, et taaskord on mingid sitad relvad, et mida ma teen mingit topeltpüstolitega, millel on silencerid peal nagu. Kuidas see aitab mind zombide vastu võitlemisel? Siis nad ei kuule sind. Mm-hmm. Ja. Pohu, et seal on mingi korra liiguda juba lendab hord peale. Ja. See kuridi need tagumised levelid on ikka päris kuridi retsid. Mm-hmm. Seal tulevad mingid suured tüübid ka sind nii-öelda segama mm-hmm. ja siis kui sa nad alistad, siis nad poolduvad mingiks kaheks luukereks põhimõtteliselt. Okay. Ja siis vahel on neid mitu tükki ja siis on möllad seal mingi kuridi nelja luukerega ja terve tropikonna zombidega. Nii kui laasti. See on hektik, intens, aga fun. No jah. Mhm. Mida ma olen enda puhkuse ajal peamiselt mänginud on Marvel Spider-Man Remastered ja selle noore koolipoisiga jah, selle 20-ndatesse jõudnud Peter Parkeriga, mulle see nägu meeldib, minu mõelest see on väga Peter Parkerlik nägu mm-hmm. ja sobib sinna mängu tegelikult väga hästi. Misegi nagu selle vaidluse taaks nagu erapooletuks, et minu mõelest nagu ei ole kumbki siuke üli hea ja ka pole nagu kohutav, et mm-hmm. mulle ei, originaal nagu nii väga ei imponeerinud mm-hmm. see oli nagu kuidagi veits siuke veider minu standardite jaoks, minu maitse jaoks pigem siis kui ma Miles Moralest mängisin, siis nagu oli jah harjumatu see, et teine nägu on olles ka nagu just äsja selle mm-hmm. esimese osa lõpetanud, et siis nagu Miles Morales siis juba täitsa uus nägu, et see oli nagu harjumatu, aga muidu nagu täiesti suva. Mm. Neil on nagu nii 90% ajast on mask peas. Ja... Okay, võibolla mitte nii palju. Okei, okay, nagu, mm. no ütleme 70 siis äkki. Ja. No, siuke, jah, 75. Ja. Seal Peter Parkerit on tegelikult päris palju. Aga mida ma siis tegin oli see, et ma mängisin seda remasteredit. Ma tegin taaskord Platinum Trophy peale, ma ei kannud enda salvestust üle, mida on nüüd võimalik teha ja siis mis väidetavalt peaks ka kõik trofeed uuesti avama. Mina tegin seda nii-öelda old fashioned way, tegin kõik 100% ära, kõik need piirkonnad ja värgid ja asjad. See ei võtnud nii palju aega. Kõigest 28 tundi. Selle aega sa oleks jõunud mõne muu mängu läbi. Aga ma tahtsin teha Marvel Spider-Man Remasterit läbi, sest see oli lõbus. Plus ma panin ta lihtsama peale ka seekord, siis ta ei olnud nagu niivõrd frustreeriv. Mm-hmm. Aga see tõestas taaskord, et Miles Morales on parem mäng, seal on kuidagi sujuvamad need võitlused ja nad ei ole niivõrd overwhelming, sellepärast, et osad need, kas või need suvalised kuriteod, mm-hmm. kus mingid pätid või siis põgenenud vangid on tänavatel ja möllavad, siis seal on mingi 30 matsi korraga ja siis sa pead seal nagu nende vahel kureti laveerima. Ja... Ütleme, et Miles Morales, sest ma sattusin, vaata, seal on ka mingid juhumissioonid, kus mm-hmm. hakkab sul nagu nende lainetena hakkavad vaenlased tulema. See on meid siuke, jätkuvalt siuke frustreeriv, kui sul ongi see, et sul toob siuke suur kari korraga peale ja vaata, seal on ju neid metallikätega tüüpe on ka hästi mm-hmm. palju. See ongi see, et nende blokis sa niisama ju läbi ei too. No jah, aga Milesi need bioelektrilised võimed mm-hmm. lubavad natukene rohkem seda massi hallata. Et crowd control on kuidagi tunduvalt parem, kui sa paned selle elektrilöögi ja siis see natuke levib sinna ja. Vaenlastele ka. Samas ma unustan kogu aeg selle ära, et Miles Morales saad ennast hiilida. Ei nagu elusid juurde panna. Sa saad vanas ka? Saab või? Jah. Sul on need focus barid kuskil seal eluriba alle, siis kui sul on nagu piisavalt seda riba, siis sa saad vajutada üles noolt, mis taastab sa elusid natukene. What the fuck? No. Mina mängisin terve mängu niimoodi läbi, et ma... Okei, okay. No jah, siis... Sest kuskil on... ma ei mäleta, et seda kuskil nagu tutoriali see oleks öeldud. Kuskil ütleb küll mingil hetkel. Okay, sest Miles Morales oli lihtsalt vajuta alla noolt, et ennast hiilida ja siis jah. Oli kõik. Ei, see oli lihtsalt, see oli mõlemis mängis. Türa. Aga jah. Tegid läbi, see on tubli. Remastered versioonil on üllatavalt palju mingit tehnilist praaki, ma tegin päris mitu videot sellest, kuidas mingid vaenlased jäid seina sisse kinni või kuidas mina kukkusin mingist majast nii-öelda läbi ja siis nägin nii-öelda seda kuridi ülejäänud kaarti
ja üks väga siuke meeleolukas klipp on sellest, kuidas Peter Parker seisab kuskil seal selle Feasti koridoris. Nii. Aga on ainult tema pea ja siis natuke õlgu ja siis ülejäänud keha on kadunud ja siis sa nagu liigud saad ainult edasi või kõrval liikudes ja lõpus jääd seina külge kinni. No, ja, sa lämblik mees, peadki seina külge. Ei, aga sa oled nagu lihtsalt nagu kuskil selle tulekuridi kustuti küljes kinni ja, oh ja siis ma lihtsalt alustasin mängu uuesti sellepärast, et sellele eelnenud katsiin algas ka niimoodi, et Peterit ei olnud üldse, et Miles tuli sinna Feasti just, et tere Peter, surusid kätt, aga siis seal ei olnud kedagi, see on lihtsalt mingi nähtamatu kuridi mass. Ma arvan, et Miles oli lihtsalt piilbas. Jaa, et jah, ja siukest praaki on kuidagi harjumatult palju. Oota, kus remasteris oli nüüd raytracingi asjad ka? Peaks olema küll, okay. Ja see näeb ilus välja. See on jätkult mõnus. Aga kõige põletavam küsimus, kas sa oled mängu jätnud pausi peale ja siis enda konsooli sleepi või? Ei, ma seda ei teinud. Ma väga ei viitsi niikuinii teha seda. Mul on see harjumus, et lihtsalt close game ja siis alles pean asjad kinni. Ja. Ma mõtlen selle peale, et miks peaks üldse nagu mängu poole jätma konsooli sleepi. No siis see on siis, kui sa tahad Dark Soulsi mängida. Ei, kui sul on kuskile vaja minna, sest ma olen paar korda küll nii teinud, et kuskile on vaja kiirustada, aga sul on missioon poole ja siis mõtled, okei, ma lülitan lihtsalt konsooli välja ja siis pärast lülitad sisse ja jätkad seal samast. Kas peast neid lubas ka seda? Jah, minus küll, jah. Okei. Okay. Oli jää õige, jah. Mm-hmm. Mitte kunagi ei kasutanud. Oi, jah. Ja mille poolest veel Miles Morales on parem on lugu, sellepärast, et oi plinn, kuidas see viimane kolmandik on ikka nagu sõike rough originaalis. Sa, kuidas osas. Sa seletasid, et kuidas kahe sekundiga sellest Doc Ockis saab... See on üldiselt, see on võibolla isegi nagu pool mängust on päris hea flowga ja siis peale seda, kui ämblik mees Martin Lee kinni võtab, siis peale seda läheb pekki sellepärast, et see minu mõelest nagu nad ehitasid selle mängu üles selle peale, et Martin Lee on nagu see põhi paha ja siis lampi tuleb Doc Ock, et oi, panin selle kiibi enda kaela külge ja nüüd ma mõtlen ainult õelaid mõtteid ja tegelikult ma olen tegelikult ma vaatasin, et lähen murran vanglast välja mõned vennad. See on hea mõte. Ja siis Martin Lee on lihtsalt, et okei, okay, et ma olen siis lihtsalt mingi siuke käsilane sul, davai, let's go. Kusjuures ma olin üsna veendunud isegi rohkem kui üle poole, no põhimõtteliselt oligi jah, see kui sa kinni püüdsid, ma olin kuni selle ajan olin kogu aeg veendunud, et lõpuboss on ikkagi ka veel lii, mitte see, et ja siis ma mõtlesingi, et too päris lahe, et nad on teinud selle, et siin mängus ei ole Doc Ock paha, aga siis ei mingi lihtsalt niimoodi. Ja seal on selles mängus või noh, nagu selles loos on siuke paar momenti ka, kus Peter Parker nagu reaalselt magab ja siis nagu see nii-öelda annab edasi seda ajakulgemise mõtet või nagu seda ajakulgemist lihtsalt, et oh, et jah, et siin on natukene aega möödunud, aga see, kuidas Doc Ock nagu puutub pahaks, seal ei ole nagu mingit siukest värki, et seal on mingi võibolla kuriti Peter on kogu konstantselt missioonidel ja värkidel ja möllab, onju, ja siis ühel hetkel avastab, et jah, tal on siin mingi salajane baas, ta on ehitanud kõikidele tüüpidele mingid lisaseadmed juba, kelle ta sealt kuridi vanglast välja aitas, et millal sa seda veel jõusid teha? Yeah. Ja kui sa nüüd nagu mõtled, et või ütled, et tegelikult oli juba nagu mitu nädalat paha, siis seda siis teoreetiliselt, kui see oleks nii olnud, siis seda anti väga halvasti edasi. Nagu no, olematult. Ehk siis ma ei tea. Oh, Jeesus. See oli minu Spider-Man rant põmst. Aga muidu on hea mäng. No see majade vahel tuiamine on jätkuvalt parim osa mängust. Ja seal on jõhkralt palju teha. Nagu jõhkralt palju. Nagu 30, oi plää kui palju. 30 tundi. Vähemalt 30 tundi. Oota, selle platinumi kätte saamiseks sa pead tegema DLC-t ka läbi või? Põhimängu platinum. Okay. DLC-del on minust... Sa saad need 100% teha, aga need nagu platinumi ei arvesta. Ja neil on lihtsalt ainult kuld ja hõbe ja pronkstrofeed. Ja siis New Game Plus on ka. Eks siis ta näitab sulle seda completion rate ja näitab sulle alati
mitte 100%. Unless teed New Game Plusi ja kuradi hardiga läbi, siis sa saad 100%, aga hui. Oh ei. Hui. Ei. Ei, see ei ole mäng, mida ma tahaks hardiga läbi teha. Aga Sackboy on. Sackboy on nagu siuke tore... Tore siuke mindless taustategevus. See on selline mäng, et... Kas ta on sama hea kui Bugs Snacks? Ma ütleks, et ta on mets parem kui Bugs Snacks. Ma ei tea ka. Ta on mäng. Ei, ta on mäng kindlasti. Aga... No, ta on see kord vist ju suunitletud rohkem platvorm. No ta on totaalne platvorm lihtsalt, yeah. Et sa kogun neid kuridi kostüüme ja värke nagu niisama taustal seal. Vanasti ju sa pidid mingid juppe ja asju koguma, kuhu maailmas neid toppid õigesse kohta. Ja, yeah, see yeah, yeah, see, ja siis need kontrollid olid veelgi ujuvamad, kui need praegu on. Vahel on mingid perspektiivi probleeme, sellepärast, et ta nagu mingi siuke mitte pealt vaatas, aga noh, isomeetrises veits. Veits siukse, veidra nurgal vahel. Ja siis sa ei saa aru, et kas vastane on su all või mitte. Isegi kui sul on nagu see vari jalge all, mis peaks näitama ka. Aga alati ei pane tähele. Okay. Aga mis mulle meeldib on muss. Muss on väga hea. See on ka mõnus. Aga on ta 80 euri väärt? Ei ole. Kindlasti mitte. Et see on ka sooduka mäng pigem. See on ka kümps. Kaks on isegi okei. Seal on mingid Sackboy ja Astro's Playroom on selles mõttes huvitavad, et need mõlemis on mingid speedrun asjad. No Astro's Playroomis on konkreetselt öeldud, et need on lihtsalt mingid speedrun challenge, et siin on mingid Sackboys on mingid ma ei mäleta, mis selle Knitted Night Trials vist või midagi siukest. See on mingi in-game teema. Ja siis osad neist olid päris suksed head. Mõtlesin, et oh, tavai, teeme kõik ära ja teeme kõik kulla peale. Siis, siis tuli mingi eriti tüütu asja. Siis mõtlesin, okei, ma ei viitsi teha nüüd. Tüüpiline. Algu mõtlenud, fuck, ma teen kõik ära. Ja see on see, et ei. Ai, ei, ei. See ei ole kohe absoluutselt see, mida ma tahaksin praegu teha. No see on täpselt sama tunne, et kui ma läksin uljalt Miles Morales PS4 Pro peal mängima, teen selle mängu läbi fuck, kõik 100%. Ja siis kui ma ühte missiooni mängisin, mis oli siuke vaevu võibolla 20 FPS oli see kaadrisagedus seal, siis mõtlesin, et ei, ma ootan PS5 ära. Ilja, jah. PS5 aitab ja ma olen teinud nüüd kolm mängu platinume peale. No see on juba. Ikkagi jätkuvalt selles suhtes, et ei saa öelda, et kaadrisagedus ja graafika ei loe. Et, no kui sul ikka nagu just kaadrisagedus, et kui see nagu mängitavus kannatab, siis, no, siis tahes tahtmata see FPS teeb selle asja paremaks. Jah. Ütleme nii, et uus konsool on selles suhtes nuhtlus. Ma läksin... enne siia tulekud sobrasin natukene poodides ringi, eelkõige nagu PlayStation 5 peal vaatsin. Selles mõttes, et mul on Borderlands 3 olemas Xbox One peal, aga võibolla ma tahan osta seda PlayStation 5 peale. Aga... Äkki ma tahan Godfalli mängida. See Godfalli teema on jah, vaatsin Digital Foundry analüüsi ka, siis mõtlesin, et okei, see mäng tegelikult on nagu ilge, kõnd näeb välja, noh, selles suhtes, et aga see näeb ilus välja. Mul oli täpselt sama teema, vaatsin, kõrad, see on ilus ja siis nagu ma panin selle video kinni sellepärast, et ma ei suutnud seda rohkem vaadata, sest see oli nii igav. See nägi lihtsalt nii igav välja, nii ajutu nagu. No täpselt. Borderlandsiga, ma saan aru, et sul on ju Xboxi ostmise soov on olemas, ja. Et siis pigem... Ma tean, jah, aga ma lihtsalt mõtlen, et... Ja rääkides Borderlands 3-st, siis performance mode Xbox Series X-i peal on muah, lihtsalt 120 FPS tundub, et see tuleb sealgi ära. No see ongi nagu see, et ma olen mänginud nagu nende asjadega, kus saab neid performance ja resolution mode panna, siis see on nagu see, et mõtled, et see graafika nagu väga ei koti, et nagu kui sul mäng on ikka nagu kaks korda sujuvam kui muidu, siis nagu pigem ma valin selle, et mina panin Emblem, siis panin selle kuredi visuaalse poole. No seal nagu kui sul stabiilne 30 kaadrit on, siis on okei. Okay. Ja see oli suht stabiilne. Aga kui sul noh, ikka shooter on, siis on mida rohkem FPS-i sul on, seda mõnusam. Et selles suhtes jää, et noh,
Borderlands 3 jätkuvalt on siuke keskpärane shooter, looter shooter. Yeah. Aga see, kui sa saad nagu performance moodis nagu väga sujuvalt mängida seda, siis nagu tekitab tunde, et isegi võiks selle mängu läbi teha. Yeah. Mõtlesin Dirt 5 peale kas. kus juures täpselt sama. Yeah. Et see on, jah. Kret nagu, et mul mind nagu väga üldse ei kotti see mäng. No kuule, ma ostsin isegi Watch Dogs Legioni, selle pärast mõtlesin, uus masin, tahaks seda ray tracingut. Yeah. Ma olen nõus kannatama seda sitta lugu, mis on nagu ülitühi. Ei ole mõtet. Ma panin selle lõpuks nüüd selle PS5 versiooni tööle. Mängisin natukene, mõtlesin, et jah, see on ilus. Siis mängin. Okei. Okay. Mul oli pigem see, et see ei olegi kõige hulle. Jah. Noh, võibolla see on see, et esimesed mingi paar tundi on mängitud, et siis võibolla nagu ongi vaatad, et see ei ole nii hull. Mm-hmm. Et mida aeg edasi võibolla hullemaks ta läheb ja sisu tühjamaks siis. Ei tea. Aga noh, mõnda aega mingi hetk ma tahaks seda ikkagi mängida. Mm. Aga Valhalla on ikkagi praegult võtab kogu oma ära. Ma ei tea. Nagu Ubisoft, mida sa teinud oled, aga see mäng on hea. Mis sa tegid minuga? Ja mida sa tegid? What the fuck? Sa nagu suutsid minu uuesti üllatada, aga ei, Valhalla on jätkuvalt on ikka väga hea mänge ja vaikselt ikka sihin sinna lõpupoole. Hetkel vist on mingi juba 16 tundi äkki mängitud. Okei. Okay. Ma ei tea, palju mul lugu selles suhtes protsentuaalselt tehtud, ma olen seal nagu nii palju mingit teisi asja teinud, sest need on huvitavad. Lugu ei ole võibolla nagu nii huvitav, aga need kõrvaltegevused, reidid ja need on nagu päris head. Plus see, et seal ongi see, noh, sa saad reididest mingit head näin, siis mõtled, et oh, teeks veel neid asju seal, et äkki saab endale mingi uue armori või relva ka. Mm-hmm. Aga siis, noh, seal ongi nagu väga siuke, ma ei tea, kas seal on randomiga tehtud need dropid või mitte. Aga selles suhtes, et hetkel veel nagu mingit uut armorit ei ole saanud, et ma lasin ikka selle algse rüüga ringi lihtsalt upgrade sinda lõpuni ära. Aga ei, tuus mängima. See on õige. Peaks ka vist edasi mängima mingi hetk. Ma soovitan. Mm-hmm. Aga oota uus Xbox ära, sest see näeb seal nagu tõsiselt hea välja. Teem nagu. Ma tulles tagasi selle... Black Friday soodusmüükide juurde, siis ma panin PS5 kinni, mõtlesin, et ei ma ei hakka Godfalli ostma. Kas see on soodukas praegu? Ei ole, selles see probleem ongi. Maatsin soodukid ka vist, aga seal ei olnud midagi. Ma ei tea, kuidas sul on, aga mul on alati see, et kui ma mingi sooduka lahti võtan, mõtlen, et fuck, nüüd võiks mõned mängud soodukaga võtta, siis mõtlen, näed seda listi, mul on kõik olemas, mis mulle huvi pakub siit. Ja. See on nagu nii sääd. Ei, mul on see teema, et iga sooduka ma vaatan alati neid samu mänge, ala mingi fucking, mis see on, et see kõrdi Bethesda, see hiilimismäng. Hiilimismäng, sa mõtled... See first person hiilimine, see maskiga tüüp. Dishonored. Dishonored, jah, täpselt. Yeah. Dishonored, et esimest Dishonored, et seda Definitive Editionit vaatan. Et, see on mingi viiekas. Mm-hmm. Ei osta mitte kunagi, igakord vaatan. Oh, siis vaatasin, et Bioshocki Collection on lõpuks ometi mingi 8 eurtsi. Mm-hmm. Võibolla ostaks. Plaadid on olemas, aga hui viitsin plaate sisse mõnda. Jõuluajal ostsin selle. Mm-hmm. Soodukaga ka. Ja siis ma nagu vaatasin seda listi ja kogu aeg nagu süvenes see tunne, et ma olen haigi inimene, ma tahaks midagi osta, aga ma ei taha midagi mängida neist, aga ma tahan midagi osta. Ma pean raha kulutama. See on hea, aga ma olen nagu ise ka viimasel ajal täheldanud seda, et nagu no olgem ausalt, nagu terve kapp, absoluutselt terve kapp, yeah. Isegi mitte kapp, vaid kuradi garderoob on fucking mänge täis. See on ikka see... Aga tahaks juurde. Tahaks osta. Tahaks juurde. Must consume. Yeah. Tarbi. Ja selle Hitmaniga on täpselt see sama asja. Ma ütlen, et ma tean, et ma väga tahaks seda mängida, aga ma tean seda, et ma ei mängi ilmselt mitte kunagi. Mm-hmm. No, võibolla kunagi, aga... Ja, see on siuke... Sest Hitman 2, no see üldse see uus Hitman on nagu nii fucking hea mäng, aga... Ma ei ole seda siia, ma olen lõpuni mänginud. Teist osa siis. Jah. Ma jäin seal viimase põhimängu, viimase leveli juures toppama.
Äkki nüüd puhkuse ajal peaks ära tegema selle. Võta ette. Oleks see. Aega, jah. Võiks ju. Aga jah, see mingi must consume teema on kogu aeg. See on haige, see on nii haige. Jah. See on ikka no, päris füüsiliste halb. Mängudega no, on kas siis see, et sul on nagu kalli raha eest vaatamisilu, et sa vaatad ja. Seda karpi seal ja mõtled, et mitte kunagi. Jah. Ja see on haigus. Ja. See on kohutav. Või see on see, et noorena sul ei olnud võimalus, siis nüüd on see, et tahaks kõike. Mm-hmm. See on lihtsalt, et ma ei taha seda praegu mängida, aga kui ma tulevikus võibolla tahan, mm-hmm. siis see on mul olemas. See on see, I keep my options open. Jah, jah. Hei Mari, mis sa teed? Hei, ja hei Liisi, sina ka, mis sina teed? Aga ei, ma lähen ostan selle mängu. Jah, jah. Lõpuks lähen ikka üksinda kinna. Jah. Võibolla omme. Nii ta kahjuks on. Mm-hmm. Jah, need olid mängud sel nädalal. Võibolla järgmisel nädalal siis räägime nendest mängudest, mille me ossime. Dirt 5 Godfall. Godfallist mängime, räägime võibolla. Kus juures isegi see Phoenix... Immortals Phoenix Rising või? Ja, see on hakkanud nagu ka isegi huvi pakkuma. No, see, mitte sellepärast, et see fuck oleks nagu mingi the game, aga lihtsalt see, et nagu next gen, et äkki sealt nagu tuleb mingi tilu välja või... No, see on ju siuke kerge prehtatu Wild mudel ka nii, et... Jah. Peaks olema intrigeeriv. Mhm. Jah, enne veel kui uudeste juurde liigume, siis level1.ee, ma ei ole ühtegi linki pead, ma ei viitsinud. Mm-hmm. Leho kirjutas 1997. aasta rallimängudest, spetsiifiliselt meeste päeval. Saate seda lugeda. Siis Andri tegi võrratud PlayStation 5 fotod. Need on leitavad. Ei saivind neid netist. Ei saivind neid netist, jah. Tegi ise. Ja Toki Toki Loserite klubi episood 29,5 on ka nüüd ametlikult väljas. YouTube'i youtube.com/level1.ee sealt võite leida jätkuvalt Assassin's Creed Valhalla video, Andri hiljutise Marvel Spider-Man Miles Morales streami, mida peaks saama järgi vaadata vähemalt mingil hetkel ja siis sinna peaks jõudma ka Little Hope, mida me Lauriga vaatasime. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 1. detsember aastan saab kohe läbi. Empire of Sin peaks jõudma PC, PlayStation 4, Xbox One ja Switchi peale. Worms Rumble peaks jõudma PC ja Sony konsoolidele mõlemale. Ning Twin Mirror peaks jõudma PC, PlayStation 4, Xbox One peale. Mis see Twin Mirror? Dontnodi ja Bandai mingi episoodiline mäng minu meelest. Kas see mingi Get Evani stiilis või... Ei, see ei, Get Even oli ju FPS. Oli jah? Jah. Okei. Okay. Millest sa räägid? Ai, ma mõtlesin ühte teist mängu vahet ei ole. Get even more even. ja detsember 3, ehk siis paar päeva hiljem jõuab poeletidele ja igale poole mäng, millest me just rääkisime, ehk siis Immortals Phoenix Rising PC, PlayStation 4 ja 5, Xbox One, Series X ja S, Switch ja Stadia, aga Stadia peal oli vist see demo mingi hetk. Aga nii ongi. Nüüd huvitab jätkuvalt, mis sellest nagu Stadiast edasi saab, et kas nad reaalselt viitsivadki pushida seda lõpuni või nagu... Ma ei tea. Kuidagi nagu nii ära on vajunud see Stadia teema, et isenest mõte oli jumal tuus. Mm-hmm. Mis asi see oli? Jeesus Kristus. Puberteet. Ei saa laulda kunagi seda jää jumalaga puberteet, sellepärast, et aeg ajalt lõb ikka välja. Mis sa näed? Ei tea, jah. See on selline päris naljakas projekt. Ma arvan, et nad ühel hetkel mõtlevad ikka, et fuck it. Ma ei usu, et see nagu niimoodi massidesse jõuab, nagu nad tahavad. Nagu võiks. Google Glasses ja kõik muud projektid, mis nad on korstnasse kirjutanud. See on nagu kurb, et isenesest tuleks välja üli tuusa ideega ja siis nagu on nagu kõik, et see läks perse meil, me ei viitsi sellega enam teevad seda halvasti lihtsalt. Stixcloud on ka nagu siiamani siuke väga tore ja tuus projekt, aga ma ei tea, kuidagi vaikseks on selle jäänud, sest aegalt ikka proovin, siis jätkuvalt on see serverite teema on siuke problemaatiline. Mhm.
Et ei tea, eks näis. Eks näis, eks näis. Nii, aga saame alustada uudisega, et vähemalt salvestamise hetkel on Euroniksis saada Microsoft Xbox Series S. Poku, et on-off sai vist enne isegi. Jah, aga noh, nüüd on nagu sõike... No turg on. Turg on ja nüüd on jälle võimalik Xboxi soetada kuskilt. Mis sa panustad, kui kiirelt Series S ära Ma ei usu, et Series S nii kiiresti läheb. No selles suhtes, et... Ta ikka, natuke ikka püsib. No selle probleem... Ma usun, et kui podcast välja tuleb, siis on veel võimalik osta endale Series S-i. Ei, ma usun selles suhtes, et ta nagu müüb, aga ilmselt tema müüginumrid tõusevad võib-olla mõne aasta pärast, kui ta äkki see vaata hind nagu langeb. Ja siis praegu on ta 399. Ja, et see on neli sõiti. Tsipa kallis ja, masina. Seda, ja, digitaalse masina eest, millel on kettaruumi 512 giga, millest on 364 ja, midagi sinna kanti, on ainult kasutatud. Ja. Et paned Warzone'i peale ja siis ainult mängid indikaid Gamepassist. Põhimõtteliselt küll. See on nagu see masin. No ütleme niimoodi, et mul idees oleks nagu huvi selle masina vastu, aga siukse rahast kindlasti. Ja see näeb tükkult tore välja. Selle paneks riiulisse ja ei mängiks mitte kunagi. Ma paneks ta pigem enda töölauale monitori. Sinna ja... raamatute vahel nagu Phil Spenceril oli. Raamatuhoidjaks, jah. Ja see täpselt sama probleem, või noh, mida ma samuti mõtlesin ostmiste ja nende või noh, poodide sirvimise ajal oli see, et kõrjalt installiks uuesti mõned mängud. Ja siis mõtlesin, et aga miks, kui ma tahan just uut konsooli osta? Mm-hmm. Et noh, kui ma enam selle peale midagi installin. Aga sa mõtlen One X-i peale? Jah, One X-i peale, jah. Jah, no mäleta, ma ju sullegi rääkisin, et mingi, mis, noh, põhimõtteliselt kui mul ju see teele pandi see Series X, et siis Juba mitu päeva enne ma pakkisin enda One X ära, et nagu milleks. Mm-hmm. Miks ma enam? Et kui kohe on uus konsool käega katsutav, et, mm-hmm. et ma jagan seda muret sinuga. See on natuke jah, sõike raske olukord. Mõtlesin, et äkki paneks uuesti Resident Evil 3 tööle näi, või midagi sellist. See ei ole ikka veel seda. Aga see ei ole kahtegi läbi teinud. Ma ei ole kahtegi läbi teinud, jah. Ma jõudsin täpselt sinna punkti, kus meie videod lõppesid ja siis never again. See hetk, kui kõrdi Mr. X ennast läbi keldrikorruse seina rammis ja ma retsilt karjusin ja sinna suurde saali jooksin ja salvestasin ja mängu kinni panin. Peale seda ma pole seda kordagi tööle pannud. Mul oli plaan, mul oli nagu konkreetne plaan, et mida ma järgmise selle mängukorrad ajal teen. Sest ma teadsin, ma olin mingid videoid näinud ja ma teadsin, et nagu mis konkreetsed asju mul on vaja, et enda relva paremaks teha ja mis nagu mingi võti oli puudu ja midagi siukest, et saada neid asju kätte. Siis mul oli nagu konkreetne plaan olemas, et ma jooksin selles koridoris sinna, sealt jooksin tagasi on ju, ja siis läheme sinna uude kohta ja siis lõpuks jõuame keldrisse ja siis sealt läheme või noh, karaas ja sealt läheme nagu minema. Kas sul oli terve elu toa põrand oli plaani täis joonistatud? Ei, mitte nii hullusti. Aga jah, siis me ei jõudnud sinna kunagi. Mm-hmm. Siis nagu see uus salvestuskord venis ja siis kadusid ka viimsed oskused ja julgus samuti. Aga fantastiline mäng sellegi poolest. Jaa. Resident Evil 3, nii palju kui mängin tolen, ei ole. Tegin selle neli korda läbi. Kolme või kahe? Kolme? Kahe. Kahe. Neli korda läbi. Kolme ma tegin kaks korda läbi. No ütleme nii, et tubli. No ütleme, esimene kord on vaata kõige pikem, siis pärast seda juba läheb päris nobedalt. Siis sa tead, mis sa teed ja siis jooksid lihtsalt läbi. Nii. Ma vaatan töömeili, mul on mingi... Sul on puhkus, nahvis sa Ei, sorry. Ma... Kõdi töömeilist vaatan. Jaa, mingi Tesla Force, mingi selline mäng PlayStation 4 PS5 peal. Saadeti kood lihtsalt. Jaa. Tesla Force. Tesla Force, see on mingi sõike pisike indi tulistamine. See kõrdi Twin Stick Shooter vist või? Mhm. Midagi siukest.
Ma pole nende teise mängugagi, oota, mis selle stuudio nimi on siis, Ten Tons, mingi Soome stuudio, pole selle teisegi mänguga jõudnud nii sügavalt tutvuda, see Undead Forces või midagi siukest. No siis puhkus on olemas. Jah, on, tegevust on. Tegevust on. Kes ütles, et uute konsoolide peal midagi mängida pole? Rääkides uutest konsoolidest, siis Sony kuulutas, et PlayStation 5 oli PlayStationi brändi jaoks kõige, kõige edukam launch üldse. No see on loogiline ka, sest vaati, kui palju PS4-sid ostati. Yeah. We want to thank gamers everywhere for making the PS5 launch our biggest console launch ever. Demand for PS5 is unprecedented, so we wanted to confirm that more PS5 inventory will be coming to retailers before the end of the year. Please stay in touch with your local retailers. Selle valguses on vist paslik rääkida sellest, kuidas kõige suurem inventar PS5-tesid on mingite skalperite käes. Jah, see jätkuvalt on siuke nahaalsuse tipp lihtsalt, et nii-öelda siis teiste ebaõnne pealt hakata teenima. Kas oli see, mis oli konsoolid.ee või kom või mis iganes, see sama aadress, see sama pood? See on sama pood vahet, ei ole, kas on kom või ee lõpp. Okei, raiskab kahte domeeni, väga, väga hea. Raiskab raha kahe domeeni peale. Võibolla sellepärast on müüski osta.ee's mingi hinge hinnaga neid digital editionid. Ja sa sama ma ei ole selleni veel nagu jõudnud süvenuda, et mis teema seal täpsemalt siis oli, et ühesõnaga konsoolidee omanik ostis. Ma sain aru, et jah, mingi tüüp, kes sellega on seotud, et hinnavaatluses on ta, ma ei tea, mingi konkreetne kasutaja nimi, sest nagu selle järgi on teatakse teda, et on sellega möllab. Ja siis nagu müüs osta.ees kahte konsooli. Kahte PS5-te, digitali, mingi 9 sotti eest midagi siukest või? Istugu sisse. Ja siis samal ajal sain aru, et inimesed, kes tellisid, sealt veebipost põlemist kätte saad. Jah, jah. Täiesti vaige. Oi, Flynn. Nagu tõsiselt see tüüp nagu võiks kõigepealt tegeleda ikka nagu tarnega ja siis hakata seal enda skalpimisega tegeleda. Ma ei tea. Skalpimine üldse või nagu selline hangeldamine ja selline asi. Ma saan aru, jah, sa oled nagu businessman, aga sa oled lihtsalt jobi, kui sa niimoodi teed. Jah, selles suhtes näiteks mulle oli ka see, et paar tuttavad küsisid, et oot sa nagu plaanid Soomest nagu selle Xboxi osta, et äkki sa nagu tellid neid rohkem, et siis saad kallimalt maha mõni. Ma mõtlesin nagu, ma ei viitsi siuks asjaga tegeleda. Esiteks ongi see, et kui peaks selle konsooliga midagi juhtuma, mina ei taha võtta seda vastutust, et nagu ma ei viitsi hakata tegelema kellegi teise inimese mingi garantii asjad. Ei ole mõtet, see ei tasu ära. Ja üldse see on minu meest nagu väga ebaeetiline käitumine, et sa nagu ostada kuhjaga mingid niigi limiteeritud konsoole ja siis hakkad nagu teiste inimeste pead, kes on nagu väga tahtnud, seda hakkadki nahaalselt lihtsalt koorima neid. Mingid 400 eurose konsooli müüd mingi 1000 euroga maha. Nagu, yeah. Saaks aru, et see, no, et heakene küll, sa istud mingi domeeni otsas, mida mingi miljardi dollariline ettevõte ihaleb, et Microsoft.ee on sinu oma mingi stiilis selle, et see on okei, okay, neil on raha, nagu neid sa võid natukene nimelda koinida, aga kõrreti mingi tava inimesi peedistada lihtsalt sellega, et nad ei saa tellida PlayStation 5 sellepärast, et sinu kõrreti botid klikkisid kiiremini tellimusel, et see on nagu jaur. Ja no selles suhtes ma väga palun, et inimesed ei ostaks ka seda. Ma saan aru, et sa tahad seda PS5, aga nagu fuck kannata, nagu tõsiselt kannata sellega. Need konsoolid ei jookse tegelikult seest ära, neid toodetakse aina juurde. Ja meie ole, ära käitu meie tegude järgi, käitu meie sõnade järgi. Meie, kes me oleme ostnud kohe day one konsoolid. Point on selles, et mina ei tõmmelnud kuskil, ei refreshin paanilised lehte, et ma pean saama seda. Ma läksin lihtsalt lehele, palusin tuttavad, et vajuta seda osta nuppu, ma kannan sulle raha üle. See on praegu saadaval. Ja, ei ole keskõö, et see ei läinud just laivi, see on olnud siin mingi juba paar päeva. Isegi mitu nädalat. Isegi mitu nädalat on olnud siin.
Et selles suhtes oligi ja siis noh, oli ka, et checkoutis oli kirjas, et 8. detsember saabub. Ma olin sellega arvestanud, et ilmselgelt ma saan selle võibolla alles järgmisel aastal. Et no, no hurry, nagu... aga siis oligi. Yeah. Siis oligi, läks hästi selles suhtes. Mm-hmm. Et jah, see, ma saan aru, et see kõlab irooniliselt, et tüüp, kellel on juba uue kenja. Aga see, ma lihtsalt ütlen, see oli joppamine. Ma lihtsalt, mul joppas, et ma sain selle. Tüüp, kellel on uus Xbox ja mõtleb, et kõret, äkki tahaks seda teist uut Xboxi ka? Ärge oske uusi konsoole. Ei, no, nende eest ei tasu 1000 euro. Ei, seda kindlasti. Ja, kui te ostate, siis ostke ametlikest allikatest. Jah, et see ei ole seda väärt. Sest kui selle konsooliga midagi juhtub, siis ei hakka see mingi, mis iganes konsooli tee töll sulle see garantiid pakkuma ja seda, mis sulle selle läbi jooksen, ja. Just. See on kõrdi hea viis nagu, et eemale niferdata koostustest tegelikult, kui sa ei müü seda enda poena vaid nagu üksikisikuna. No, antke andeks, konsooli tee garantiid tingimused on ka siukse, et tulge eile meile ausalt. Allegedly. Ja. Literally ma lihtsalt ütlen seda siin välja, sest see koht on pask. Arvustus. Arvustus. Siit. Oi jumal auda. Sa pead nagu ikka, sa pead siiski mingi näitega tooma. Sa ei saa lihtsalt öelda, miks see nagu halb on. See juba tarne aeg on mingi fucking mis ta oli, seal neil ei ole tarne aeg mitte 1-2 nädalat, vaid neil on, mis neil oli, mingi 14 või 15 tööpäeva. Ehk siis põhimõtteliselt kuu aega praegu, või okei, kuu aega ei ole, aga noh, peaaegu kolm pool töönädalat. Ja see on selline väike loophole. Kaks, jah. Sõnaga ja siis kui sul midagi katki peaks minema, sa garantiisse saadad selle asja, siis võib juhtuda, et sa saad mingi fucking super attackiga kokku liimitud kämaka tagasi. Et see on päris kohutav. Jah, mäletan, ma ostsin ju enda One S-i ka sealt, One S-i, Jesus, Xbox One S-i ja siis no pidin ka ikka seal mitu korda kontakteerima, et küsid, et kaugel on? Toimub ka siin midagi või? Ei, point ongi selles, et nagu see kliendi teenindus on seal nagu nii alla igasugust arvestust. Sest oligi see, et siis kui ma tahtsin One X-i kunagi osta, mõtlesin ka, et vaatsin, ooo, seal on üli odav see, et ostaks sealt. Ja siis oligi, hakkasin HV foorumise tagasi, et vaatame, kõik panevad, et mingi tüüpi vasta ja mingi teine kord ei saa üldse toodet kättegi ja siis mingi kuu aega hiljem saad alles raha kätte. Mm-hmm. Et siuke nagu üli shady tundus ja siis mõtlesin, et fuck it, see 100 eurot, ma lähen pigem kuskile Euroniks või eksperti, ostan 100 euri kallimalt selle masina siis. Saad kohe kätte, ei pea jaurama. Ja, ja garantiitingimused on ka vähe teisemad. No minu konsool õnneks jäi terveks. Ja ma sain selle kätte, aga. Ja. Aga see oli ka siuke, et ma ei mäleta, kas ma isegi sain mingi kinnituse, et ma olin nagu selle tehing ära teinud. Et võibolla sellepärast maksin ka uurem, et noh, et kas... Aa, ei saanud, jah, selles suhtes siis, kui mina seda kunagi tellisin, siis oli täpselt sama asja. Et... Mm-hmm. Maksad raha ära, on ju, et tavaliselt tuleb meilile, et jah, aitäh, et sinu tellimus on kinnitatud, et tegeleme sellega, aga seal vist ei olnud nagu, et ei mäleta küll, et oleks olnud. Igatahes, jah, siuke fishy shit. Mm-hmm. Rääkides kahtlastest asjadest ja PlayStationitest ja uutest konsoolidest, UK's on selline äge trend, PlayStation 5 tellimustega olnud Amazonist. Aa. Et kui sa tellid PlayStation 5, siis võibolla sa ei saagi pakki kätte, aga kui sa pakki kätte saad, siis ei pruugi seal PlayStation 5 olla. Siis seal on kassitoitu, kõretima riisi, peldikupaberit, grill, mis oli, keegi vist spetsiifiliselt ütles, et see oli see George Foreman grill, ehk siis iroonilisel kombel sama grill, millega võrreldi kunagi PlayStation 3 esimest mudelit. Mhm. See on ekstra level muidugi ja siis oli mingid Nerf gunnid olid ka ühel tüübil, et see oli naljakas, aga samas ka kurb, sest mingid kõredi vennad ma saan aru, et see on siis nagu kullerid, lihtsalt vaatavadki meelega ära ma ei tea, mingi kõredi seal oli mingi mitu näidet, et kuller nagu sõidab su maja ette või kuskil ligidal on, siis sa vaatad enda kõredi appist, et aha, ta on kohal ja siis vaatad appist, aha
tellimus on kohale jõudnud ja siis näed, kuidas kuller sõidab edasi. Aga ta ei ole välja tulnud, aga sulle midagi andnud. Aa, okei. Okay. Ja siis mingi tüüp oli veel, et kes nägi seda appis, et on kohal, siis nad läksid vist kohe sinna kulleri juurde mm-hmm. ja siis vaatasid, et see pakk oli mingi ära rapitud juba mingite koodid ja värkide mm-hmm. koha pealt, nii et kahtlane. See on... Aga jah. Ütleme ausates, et vaadates või lugedes internetist selle PS5 nagu ümber käivad teemad, siis nagu ma ei saa aru, kuhu inimeste kannatus on. Mm, jah. Et ma saan samas aru, et see inimene, kes on endal tellinud, et loomulikult on nagu nõme, et kui sa saad mingi fucking riisipaki sealt PS5 asemel, aga see mingi siuke paaniline tõmblemine selle konsooliga on tobe. Jah. Samas... ei imesta, et Amazoni töötajad rotti panemad selle pärast, et enda elu on niigi siit. Ja palgad niigi väiks. Ja töötingimused nii halvad. See on müstiline tegelikult mingi üks maailma edukamaid ettevõtteid ja siis töötajatel põhimõtteliselt on sitad töötingimused asjad. Mm-hmm. Oi jah. Tegelikult võime ju jätkata veel natukene Sony radadel siin. Sony on palju, jah. Sony on alati teemas. Siin kinnitati lõpuks see, et HBO ütles, et tavai Last of Us tehk ära see seeria. Ah, seeria, jah. Ja sai nagu nii-öelda green lighti. See võib päris lahe tulla. Mm-hmm. Nüüd nad hakkavad möllama sellega. Mm-hmm. For real siis. Kas huvitav on Neil Druckmann teeb siis mingi spetsioom teise skripti ka veel sinna või? No ta teeb koos seda selle Chernobyli scenaristi mm-hmm. Craig Maziga. Maziniga. Okay. Ja siis mingi uus režissör tuleb, sest eelmine juba hüppas altra. Mm-hmm. Aga nüüd on ametlik nii-öelda kus ma ütlen? Rattad on veerema pandud. Mm-hmm. Jääme torrentid ootama. Sest okay. Me ei saa jätkuvalt. Ja, ei, tegelikult HBO... ei, Telia kaudu, mis saab. Ah, võib-olla tõesti, ma ei tea. Aga muidu... Chernobyli ma vaatasin allikate kaudu. Alternatiivsed allikate kaudu. Ja need on alternatiivsed, legaalsed allikad. Alternatiivsed allikad, nagu alternatiivsed uudised. Mm-hmm. Ja. Lõpetage kohe. Jah. Ma ei tea, kas lõpetage kohe saab öelda ka Rockstari kohta, sellepärast, et neil on plaan tuua Red Dead Online eraldi nüüd eraldi mänguna. Mis päevas see oli? 1. detsember. Aga seal oli vist see teema, et sa said selle hästi odavalt osta, eks? Kuni 15. mingi, oota, Jesus Kristus, soome keelne mul, mis kuredi kuu on Helmi kuu? Siin, sa peaksid soome keelt valdama. Kuud on nagu kuud on veebruar. Okei. Okay. Kas on tõesti kuni veebruari nii viiekas või? Okei, okay, ma lähen. Samas näeksid sa ennast ainult seda Red Dead Online. Ei, absoluutselt mitte. See on mingi kuredi 123 giga või midagi siukest suur ka. Eks siis terve mängi ikkagi, yeah. Lihtsalt sul on see... Aga sa ei saa, sa ei saa nagu seda kuredi single playerit mängida. Lihtsalt maksad aga 60 euro ikka otsa. Et... Aga sa... Jah, seda ei niimoodi. Jah, kuni 15. veebruarini on see ainult viiekas. Mm-hmm. Mis on nagu okei. Okay. Yeah, aga, okay. Aga ei viitsi küll mängida. No ma arvan, et sellel on kindlasti mingi oma sihtrühm olemas. Texas, jah. Mm. Terve osariik lihtsalt. Ja terve osariik mängib seda. Mm-hmm. Ei, ma ootan üleüldiselt terves maailmas, et aga... Ei tore, kui viiekas selle saab, siis ma usun, et kindlasti... siis ma usun, et võibolla ostaks ise ka igaks juhuks. Ei, mul on ju olemas. Jaa, aga... Ah, nagu eraldi. Eraldi, jah. Ja. Mm-hmm. Ei, pigem ma enne näen ennast uuesti seda üksikkampaaniat mängimas, kui seda online osa. Ja. Pole siia maani mitte kordagi online käima põnd. Ma olen vist natukene, ma tegin mingit alguse missioonid ära selligades. Mm-hmm. See oli okei. Okay. Ja. Sa lohutad ennast sellega, et see oli okei, okay, aga tegelikult okay. Sa raiskasid aega. No võibolla natukene. Ja. Ma ju tahtsin ka selle seda storyt uuesti alustada peale seda, kui ma Last of Us 2 vist läbi tegin. Mm-hmm. Seniks ainult esimest ja viimast korda. Võibolla see muutub kunagi. Mm-hmm. Aga siis ma panin, nagu installisin selle, siis ma panin ta tööle nagu sellest salvestusest, mis mul oli. Ja siis mõtlesin, et goddamn,
Ei viitsi. Sest see oli nii kuradi aeglane finis. Kui seal saaks selle esimesed üks, no ütleme, et esimesed kaks akti saaks skipida. Seal kohe nagu saaks, automaatselt nagu skip lihtsalt. Kui sa saaks skipida selle, et sa kõnnid nagu kuradi fucking tigu, yeah. Siis oleks juba veits parem. Mm-hmm. Aga jah, muidu tore mäng. Yeah. See on jätkuvalt nagu nii naljakas on mõelda seda, et fuck, selle mängul on nagu nii palju, mis häirib, aga tegelikult on see. Tegelikult see on hea mäng, aga ja. lihtsalt nagu, et... Valikud. Need valikud. Oh jah. Nii. Üks asi, mis mul jäi... jah, see on keemselt kond. Üks asi, mis mul jäi silma mingi päev, oli see, et Zlatan Ibrahimovic aktiveerus ja mõtles, et miks FIFAs minu nägu kasutatakse? Kes neile loa andis? Okei. Nii. Äkki ma saaks ka rohkem raha sellest, et minu näoga raha teenitakse mingi firma, et mis mina sellest saan? Mm-hmm. Päris. Mm-hmm. Ehk siis ta nagu mingi, ma ei tea kaua ta seal mängus üldse. Aastaid. Okei. Okay. Kes see teine oli vist? Gareth Bale vist oli. Aga kuidas üldse nagu FIFA puhul on, tead sa, kas seal nagu on see, et EA peab maksma nagu nendele mängijatele? Ei, no nad maksavad ju klubidele litsentsi eest. Okei. Okay. Ehk siis ma eeldan, ma ei ole nagu väga süvenud sellest, aga ma eeldan, et see käib ikka mingi niimoodi, et sul on nagu mingi see lepingus kirjas, et sinu nime ja värke asju tohib nagu kasutada ka muudel eesmärkidel, noh, et ala mingi klubid müüvad neid su särke ja värke on ju, ja ma ei tea, sinu pildiga tasse ja mingi siuke stiilis on ju. Ja siis täpselt samamoodi nad litsenseerivad su nägu siis ka neelda EA-le. Jah, ma arvan, et ilmselt ta võib enda lisadollaritest undain ja öeldakse tal, et võibistada seda samust. Ja nii lihtsalt on, jah. Yeah. Et või siis öeldakse, et loe teine kord täpsemini leping läbi. See on nagu, jõhkralt veider lihtsalt, et nad on tegelikult ju tegelenud FIFA mingi asjade reklaamimisega, ma ei tea, Ibrahimovic, ma sain aru, et on nagu selle Ultimate tiimi mingi promomisega seotud olnud ja siis Gareth Bale oli kunagi mingi kaanepildi staar on ju, ja siis nagu mõlemad nüüd aktiveeruvad, et aga siin on võimalik raha teenida. See oli nagu selles tuules. Out of fact, teil on juba nagu klubi. No jah, seda eriti, et sa oled fucking miljonär, kreti nagu ürita olla, eks ole, esmajoones, aga nagu see oli nagu vist aktiveerus peale seda, kui Beckhamile mingid korralikud miljonid välja käiti sellepärast, et ta mingi FIFA 21 mingi editioni kaane staariks sai. Suht alles. Kas see mingi 19 või mis iganes? Või oli 21 äkki või? Ei tea. Minu mõelest... 40 miljonit poundi. Seega ma ei tea, palju see päris rahas on. Oota, 40... miljonit UK raha. See on umbes mingi 50 something miljonit siis. No jah. 1,6 korruta. Need on mängus ka muidugi. Aga jah. Aga Beckham on siis nii-öelda eksjalgpallur. Jah, aga ma saan aru, et kui sulle nagu makstaks eraldi selle eest, et kuule, et me tahaks sinu nagu molli sinna kaane peale panna. Et, ja mängu. Jah, et kas sa oled nõus sellega, me maksame sulle nii palju raha. Loomulikult ma arvan, et tal ei ole selle nagu vastu midagi. Aga see, et sa mõtled, ma olen tegelikult nagu legaalselt olen enda allkirja annud, et minu nägu võidaks ala ükskõik, kus promo pasa peal ära kasutada, ma tahaks veel saada. Mm-hmm. Yeah. No päris nii see ka asja ei käi ikka. Ibrahimovic on veider vend. Tundub nagu sõike, vahel võib olla nagu sõike norm. Mis ta iluti ju... Tal on raha, ta ostis iluti kõikidele enda tiimikaaslastele PS5. Ostis või? Jah. Ah jah, õige. Ja siis nüüd ütleb, et aga kret, tahaks... Võibolla ka... ta ostis liiga palju neid avastas, et... Võibolla ja selles ongi probleem, et kret, ei oleks pidanud seda tegema. Kust on võimalik nagu pigistada? FIFA, kus on minu raha? Miks te minu nagu kasutate sellise raha eest?
Aga jah, see ei ole kuradi mingilgi moel loogiline, et sa pead hakkama individuaalselt igat venda kinni maksma. Kuule, EA oleks sammu juba pankrootis. Ma ei usu, et FIFA seda tasad heniks. Uvitav on see. No see on jah. Ibrahima, mis tundub occasional douchebag. Aga ainult occasional, mitte kogu aeg. Pull. Games with Gold Xboxi peal on detsembrikuus nüüd selgunud. Detsembrikuu omad tähendab siis. Mis detsembrikuu? Ma ei tea, mida see oli. Kuuuria. Xbox One peal The Raven Remastered. Ma ei tea, mis see on. Ja Bleed 2, ma ei tea, mis seega on. Üks neist on siis terve kuu ja siis see Bleed 2 on poole kuu pealt kuni poole jaanuarini. Ja Xbox 360 versioonid on Saints Row, Cat Out of Hell ja Stacking. See Saints Row on isegi suht okei vist. Jah. Ja selles mõttes, et tasuta võib ikka mängida või noh, nagu kuutasu sellest. Oota, Raven vist oli mingi siuke kolmanda isiku vaates siuke, nagu see, mis seal on, mitte Sinking, oli Sinking City ka siuke mingi seiklusmängu? See oli nüüd selle tänavune või eelmise aasta, me ei mäleta, kumb ta oli. Jah, eelkumb. Jah, see kuredi ma, noh, kuredi, mul ei tule meelda. Cthulhu, no. Ah, jah. See. Jah. Cthulhu-like. Cthulhu mäng, millega oli siis see probleem, et see publisher ju tõmbas neil tagumiku lohku. Okei. Okay. Ja siis, siis ma ostsin nende Switchi versiooni Out of Respect ja kaastundest. Austusest ja kaastundest ostsin selle Switch versiooni, mida ma ei ole mitte kunagi tööle pannud. Sorry, Raven on point and click adventure game. Ah, okei, okay, cool. Ja. Ja see on hea, et me selle selgeks tegime. Just. Mm. Eks siis Nevermind, ei ole sinking city stiilis. Nevermind. It's a sinking ship more like. No selles suhtes tega me ei tea, võibolla see mäng on hea. Oota, Eurogameris on ilmunud mingi vastukommentaar EA poolt. Nii. Nii, oota. Oi, Jeesus Kristus. No thanks, I'll keep blocking ads. Jeesus. Räägi millestki, ma otsin alles seda õiget. Ma mõtlen. Okei, okay, siis on hästi. Jah. Appi, see on nii pikka. No jumal, siis järgmine saada. Issand, jah. Kodus lugemiseks. Kus juures Soniga tuli see meelde veel, et siin, kes neil see USA's peavõll on, see USA PlayStationi juht või mis ta on? Jim Ryan. Jah, Jim Ryan oli kuskil artiklis öelnud, et tema ei näe probleeme, et PlayStation 5 kõvaketa mahutavus oleks liiga väike. Okei, okay. Kas me ei rääkinud sellest eelmine kord või... Ma ei tea, minu mõelest vist mitte. Minu mõelest, see tundub nagu kuidagi tuttav. Ühesõnaga, EA ütleb, we are aware of discussions around licensing of players in EA Sports FIFA. The current situation being played out on social media is an attempt to draw FIFA 21 into a dispute between a number of third parties and has little to do with EA Sports. To be very clear, we have contractual rights to include the likeness of all players currently in our game. As already stated, we acquired these licenses directly from leagues, teams and individual players. No nii nagu selline ütlesid. Yeah. In addition, we work with FIFA Pro to ensure we can include as many players as we can to create the most authentic games and siis mingi vahendaja seal. In these instances, our rights to player likenesses are granted through our club agreement with AC Milan and our long-standing exclusive partnership with the Premier League, which includes all players for Tottenham Hotspur, ehk siis Bale ja Ibrahimovic. Ehk siis Ibrahimovic võib kutte lapata. Põhimõtteliselt jah, no seal on mingid asju on siin veel möllata, aga ma ei usu, et sealt midagi väga saab.
No, ja ma usun, et selles suhtes olgugi, et EA võib ju siuke rahaahne firma olla, aga et jätkuvalt nad siiski mõtlevad läbi ja ei kasuta ja litsenseerimata asju. Et pigem tõmmake koomale kutid. Tõmmake normiks. Vot. That's it. Mm-hmm. That's it. Oota, Mortal Kombat 11 sai Ultimate mingi sai lisapaki, kus on filmi tegelased. What? Ja, Classic Movie Skin Pack. Okay. Eks siis sa saad Raidenile Christopher Lamberti näo ja hääle anda. Päris ja. Ja, kus üles ma vaatasin? Ja, tuleme tagasi ringiga selle kõrredi soodusmüügi alle ja mõtlesin, et äkki ostaks... See on täna vabamikri teema siis. Ja, Mortal Kombat 11 Aftermathi, see oli mingi 17-18 poundi. Kas sul see tavaline on ka olemas? Ja, selle ma ostsin ka kunagi. Ma, täis rahast. Ma, siis kui välja tuli, siis ma ostsin plaadi peale. Siis ma mängisin, sa isu täis, müüsin maha plaadi. Nüüd on see, et vaatad soodus, mõtled, kurat, aga tegelikult oli päris hea mäng, tahakski mängida. See ei olnud halb mäng. Ta ei olnud üldse halb mäng, ma ikka kulutsin selle mängimise peale päris palju aega. Ja. Mina tegin loo läbi ja siis multiplayerit mis on lugu, ma ei mänginudki, ma mängisin ainult online'is. Ma tahtsin spetsiifiliselt loo pärast seda, sest 9 oli 10 oli fantastiline rämps. Ja siis kuna 11 jätkas sealt, kus pooleli jäädi, siis ma olin nagu, et I'm on board, let's do it, let's go, tahan seda. Ja. ja nii läkski. Ja. Ise tegelikult olen mõelnud, et aga nüüd on see ultimate väljas, ehk siis kus peaks ju kõik pakid olema, teoreetiselt, et tahaks seda, aga kret. Rambo, Robocop. Terminaator. Arnold versus Sylvester. Tira. Ai, Blinn, see on tasty ja. Offer. Terminaator versus Robocop. Kumb jääb peale? Et, jah. Oi. Mängurlus on haigus. See on päris halb, jah. Või noh, see on, ma ei tea, mingi asjuks ostu haiguse pigem tekitanud. Tegelikult kommentaaridesse võiksite ka jätta, et palju nagu teistel on, kas me oleme ainsed tõvised või on nagu teistel ka see sama probleem, et tahaks, ostaks, aga mitte kunagi ei mängi. Oota, ma pean nüüd üle kontrollima, aga pean siin... Pean kontonumbrid üle vaatama, kas nüüd ostan siin praegu. Nii-öelda pommuudis. Nii, mis pommuudis? Suri jalgpalli legend Diego Maradona. Toho. See on küll kurb. Okei. Okay. Maradona, kes lõi käega värava. Ja see luges. See on olnud aastid ja aastaid mingi teema. Kuidas nagu? Ta oli ainult 60. Okei. Okay. That's sad. 1986 aastal tuli Maradona oma rahvustiimiga maailmameistriks, ehk siis Argentiinaga samal suurturniiril lõi ta Inglismaa vastu kuulsa värava, mille kohta on vaieldud, kas see sündis käega või mitte. Ja siis pärast Maradona on selle kohta öelnud Hand of God. Ja. Okei. Okay. No milles seda suri seda? Südame ravendus vist oli. Ja tal oli mingid johedi. Erinevate tervise probleemide tõttu vajab ta alkoholi võrdust ja muud ravi. Eks siis põhimõtteliselt tõmbas ikka ise. Eks ta oli natukene rohkem elanud kui tarvis. No mis sa teed? Tal oli alkoholiga ostmisvajadus. Elu on karm, aga ebaõiglane. Aga jah, see on küll väga masendav toon, millega episood lõpetada. Lähme tagasi sinna Mortal Kombat juurde. Selle halva asja juurde. Kas see Aftermath lisab siis loos mingit lisa asju ka või? Ja see on päris mahukas expansion, ma olen aru saanud. Okay. Seal on Shang Tsung vist või? Tuleb ja möllab natukene. Okei. Ja kes on ju ka modelleeritud filmi järgi. Oli jah. Ta oli ju selle näitlejärgi. Ja siis täpselt samamoodi nüüd see Classic Movie Skin Pack. Paneb siis Raideni, Sonya Blade ja Johnny Cage'i. Ehk siis need, kes seal filmis olid, et need siis, okei, Aga mitte Luke Kangi miski pärast, mis on Vader.
see on hea. Äkki see tuleb Classic Movie Skin Pack 2, siis neil on veel ju Scorpion ja... Scorpion, kes Scorpionit mängis? Seal ei olnud ju... Need olid lihtsalt Scorpion ja Sub-Zero olid lihtsalt nagu need kostüümid. Ja siis tal tuli, käest tuli see mingi kett välja vist. Ja siis nad saavad panna Koro, selle kummikostüümi Koro. Oota, aga teisest osast on ju ka tegelikult. Jax oli neil. Teises osas oli Jax ja esimeses oli see ka veel, see kuradi, noh, austraallane. Sa mõtled, see Keino, Keino. Keino, jah, fuck, täna on nimede peale üldse väga halb mälu. Keino oli, jah. Neil oli Reptile, aga see oli mingi CGI monstrum lihtsalt, mis oli halb. Oota, kas Kabal... Nightwolf oli neil. Nightwolf, jah. Jah. Kred, nad saavad mitu teha, nad saavad teha kuradi neli pakki vähemalt. Oota, aga film oli päriselt kaks end. Jah. Okei. Ja kunagi oli multifilm isegi Mortal Kombatist. Mõtle laupäeva hommikul. Jee, lähe vaatame multikaid. Kus pea otsast ära tõmmataks. Okei, tegelikult ei olnud. See oli PG. Okei, no siis nad saavad teha ikka nagu mõnusalt lüpsta veel. Jah, saavad küll. Kurat Aftermath ikka tundub. Fuck. Ära apatle. Ei, ei, siis ma pean ju installima Mortal Kombat 11. Siis see ei ole nagu ka mõistlik. Tahaks seda mängida, aga ma ei viitsi seda installida, aga mängida tahaks ikka. Mm-hmm. Oh my god. Siis tuleb valikut teha. Oi, Jeesus. Ei, siin valikute tegemine on, jah, tänavu või tänases saates selline läbiv teema. Mm-hmm. See on jätkuvalt, on meenub see, kuidas ma higistan seal Microsofti Store's jätkuvalt kontrolli Ultimate Edition üle. Sest praegult on ta vist soodukajal mingi paarkend eurtsi. Mm-hmm. Ja siis mõtled, et nagu fuck, tahaks seda mängu nagu lõpuni mängida next gen asjadega, aga samas mul on see mäng plaadi peal olemas, et nagu lisada eest lihtsalt 20 eurtsi maksta selleks, et võib olla neid äkki kunagi, maybe, ehk. Mitte kunagi mängida. Mitte kunagi. No ma räägin, see on probleem. Ja. See on fucking probleem, see on haigus. Ja siis see Star Wars Squadron, see on samamoodi. Praegu on ta vist mingi 20 euro. 20 eurtsel, jah, umbes. Ja, siis mõtled, et no, trialit ma mängisin, see oli päris... Ja see on trial ka? See on trial, jah. God damn, fucking... Sest ju Game Pass on ju nüüd EA Playga koos, siis sa saad ju seda ja, tarbida. Ja siis proovisin, see oli siuke, et fuck, see on tegelikult päris hea mäng. Kas ma pean, ma ei ole nüüd uurinud seda no Xbox üldse viimastel nädalatel. ma panin täna Switchi korraks tööle. See oli ka see, oh, mis oli see? Lihtsalt, et vaadata, mis seal poes toimub. Ma mängisin Heidest ka natukene. Pool runni. Ja siis jäi ka poole, siis panin lihtsalt konsooli kinni. Ühesõnaga, tulles tagasi, vaatasin korra seda, või noh, kuna ei ole kasutanud, kas see EA, kas mul on seda EA Play appi veel eraldi vaja või? Ei. Et sul on Game Pass, seal on kõik mängud olemas. Okei, see on hea. See on fucking mugav. Siis ma vist proovin seda trial ära ikkagi, selle ma minn isegi terida alla. Ubisoft. Sest ma ei usu, et ma seda täismängu mängida tahan. Ei, mul on täpselt sama selles suhtes, et nagu trial oli väga impressiv, aga... Aga. Aga. Aga no, selles mõttes... Aga teisi mäng on ka. Nagu ette viitsi vist või? Plus on see, et nagu... Ma jõuan jätkuvalt, ma rääksin kunagi sulle, et ma tahaks nagu uue konsooliga suht nagu ikka full digital minna ja niimoodi. Mm-hmm. Aga siis nagu hakkad mõtlema, et enamus need third party Xboxi mängud on siuksed, et siuke hit or miss, et sa ostad selle, sulle ei pruugi see nagu meeldida, aga sa ei saa nagu digitaalselt seda nagu maha ka müüa. Et plaadi peal on vähemalt see, et sa maksad, okei, sa võibolla maksad rohkem selle mängu eest, aga sa saad pärast selle mängu maha müüa. Kas või mingi 15 eurtsi eest, et midagi kiisad tagasi. Jah. Võita, kas peaks veel asja maha müüma? Ise ennast. Ei. kus palun? Palju pakud? Ei tea. Ei paku midagi. ei ole ostuimu. Not shopping currently. Ma lihtsalt vaatan. Jah. Windows shopping. Windows shopping.
Oi, Klim. Okei, okay. Heakene küll. Tõmbame joone alla. Jätke kommentaare igale poole. SoundCloudi, Facebooki, Discordi, YouTube'i, podcast at level1.ee. SoundCloudi inimesed siis andke endast teada, kui te seal kuulate. Just. Ja spetsiifiline küsimus on see, et kas teil on ka ostmisega probleeme. Ja mida te viimati ostsite ja miks? Ja miks ja kas te mängisite seda ning tunnistage ausalt, et ei. Ja, me ei pane häbi posti. Ja siis järgmisel korral räägime kõikidest nendest mängudest, mille me vahepeal oleme ostnud ja mitte mänginud. Ja see on nagu Jakusa 7 jätkuvalt, mul on see olemas. Ja kui läheb halvasti, siis räägime Godfallist ka. Oh God. Aga loodetavasti läheb hästi. Yeah. Tšau. Tai, tšau.